Tugot, tinapalabas. Tinapalabas. Lapdan ni Diana nga agibales ni Ruben para kanila kay Ignas. Nakunana adi na kayat nga dadakas ang mapasamak iti kaayan-ayat na. Ngem agkadkad tirik na ni Ruben. Gapot ang sakit mo't para kan Juana tinapasamak ni Alona. Iti Sabalya Bangir, kinasarita ni General Barbosa ni Lindon. Nakunana adi napatpatayan ni Doña Dolores. Gapot ang maaramat na payda ito'y nga alas na. Tapno maalukoy ti baket ti anak na ani Lindon, ti pakiasawa na. Nalaganan ti rik na ni Lindon, ket naikkan iti barumanen anamnama. Iti may sa Arabi, agsarsarita da Celia ken Diana. Ita gagayem, denggan nyo tituloy, tinubela tayo anapaulwan. Tugot! Ti napalabas! Apay anak ko ng tikasta, senyorita. Sigun kan ni Tata Ignas. Awanan ti sabali akabusor na. No di ti grupo dalindon. Senyorita, nailat at talaga ti lubong manang. Tsak lain pagarot nga amumot ni Tata Ignas ni Lindon. Kaya't ko atulungan ni Tata Ignas. Ngaman niya ti rumbang nga aramidat. Senyorita, jak mo't amuno niya ti isungbat ko iti dayta nga ibagbagam. Manang, mariknak ti saang asagsagabaon ita ni Tata Ignas. Pilpilitan na laang ti agbalin anatibkar. Dayta mo't tinadlaw ko kankwana. Kinapudno na. Nagdagsan mo't ti barukong ko iti ipupusay ni Alona. Kas iti nakunakon. Napatagan kanyak ni Alona. Gaputa imbilang ko nakabsan. Nasingpot na agpadpada kan ni Tata Ignas. Manang. Ni Alona titimulong kanyak idinaglibas tayo iti mansyon. Pinakan kan pinagnaednak iti dagusda. Anya? No saan agapukan kwa na anang aklulo kanyak? Ang mga nun na iwawa. Diyak amo idin titurungag gapo iti nakaro apan nakariribok. Mabisin kan mawawak pa yan. Manang, dakkel ti utang ko na imbag anakam ka ni Alona. Diyak la maipapas ita iti agsangit iti sangwanan ti lungon na. Ngam iti kaunggak. Umkis ti nakaro ala dingit ko. Brando, isaganam ti pagluganan tayo. Sumuro takmet nga agsapol, no sadino ti pagpakpak niyan dalakay Ignas ken dayjay a Ruben. Ariglado, Boss Lindon. Mangikuyog ka pa iti adu akakadwa tayo nga agsapol. Kayat ko nga adu tayo nga agsapol. Wen boss, kanayon anak kasagana dagiti tattao tayo. Nasayat, dagiti nabibilag nga armas ti imaten tayo. Nukas pangarigan ta makita tayo ida. Sigurado adakkel nga inkwentro ti mapasamak. Lakit di, boss. Patapatak at tinulungan nila kay Ignas dayja Ruben. Kas itinakitak apan ang tulong na idi ijay hideout. Isuan ako na ngagkaduwada ita. Dagiti nabibilig nga armas ti imutan tayo, kakadwa. Di tay ammo, di posible mapasamak no makita tayo dala kay Ignas ken Ruben. Ammo yung matante ka raw dayja ala kay Ignas. Saan asin sina nakabosor? Saan tayo nga agsayang pa iti oras, kakadwa? Agtig na tayo. Kit sapulen tayo dagiti kabosor tayo. Kanayon kami ang nakasagana, Brando. Ala, mapan kayon kadagiti logan. Uraya kon dito ni Boss Lindon. Kaputa sumurot met kada tayo. Gayat ko ati bala ti paltug ko ti paggibusan ti biyag dayja Ruben. Siyak ti maudi ang makita na dito'y rabaw ti daga. Sigurado na ita, boss. Ipapas mo ti sakit tinakam mo iti dayjay Ruben. Magagara naklauna yan amang patay kan ko na Brando. Aggagatalan dagiti ramay ko. Boss, iti daytoy a lugar ti pattapat tami a pagpakpak niyan dala kay Ignas. Kasta ka di. Teryo, isardang motivan. One boss.
Nagsardeng meten dagiti kakadwa tayo iti saan unay nga dayo. Brando, Apay, boss. bumaba ka. Ket bilinem dagiti tao tayo asawaren da daytoy a lugar. Wan, boss. Amumon ti bagam kadakwada. Tatay Ignas, anya ti mapaspasamakan ka. Kupit ti barukong ko, Ruben. Ha? Diyak maliklikan a panunutan. Amay sanabang kay ti anak ko. Kalma kayo kuma, Tatay Ignas. Wanan ti anak ko. Dahito yun ti mauding aldaw. Pan nakakita kiti bangkay na. Ipatpatagkulaw na ti anak ko. Ignas. Kaslabumtakan ti barokong ko. Umkis ti nakaro aladingit iti kaunggak. Diya kun may ladawan ti rignak ita. Tatay Ignas. Kaya't kung maipukaw ti marikrik na kasaw. Alona! Nako! Tatay Ignas. Tatay Ignas. Ipapatagalaw na yung anak ko. Diyak kaya't a panunutan amay saka itan abangkay. Di kaya't ko a panunutan. Dagiti nararagsak a pagtang itibyak mo. Kailiw ko ang makita ti isem mo. Kantila ilong kanyak. Dahito iti tandaan na. Saan kayo ang mapunas iti lagip ko a pamilya? Ipatpatag kayo! Diyak kaya't amakita naliday unay ni Tatay Ignas. Nakakasiti lang nga na itay. Diyak amo, no kaya't ko ababalawan ti magig. Saan ko man napasamak ti kastoy? No saan da ka tinulungan? Nairaman ni Alona, gapo kanyak. Kaya't kumot nga ipokaw ti marikrik na kasamita. Ngem, uray noon niya nga tatiramidak. Saan na may subli pa itibiyag ni Alona? Tiramidak iti. Sa pulak dagiti kriminal. Patayak mo't ina. Siya kung tagibales. Tapno sana mairaman pa ni Tatay Ignas. Ha? Lugan dadayana ti dimtang. Sabtak ida. Ruben, kumusta ni Tata Ignas? Nagkalmamat ang direk na. Napayagan nagsangsagit itay. Limlimtag ti matana. Wen gayam. Ado ti imot mi amak makan. Ingka manganan. Da kami ti makamu dito kanimanang saliha. Jack pa'y marik na tibisin ko, Diana. Anya? Di mo kumamat baybay ang tibaghim. Madlaw iti matam, anapuyatan ka. Awan na nyaman na daytoy, Diana. Oh. Inton bigatan na maitabon ti bangkay ni Alona. Aging gaita. Kasla kayat ko asidiran ti bagik. No saan da ko matinulungan ini? Saan mat anapasama kada ko dati kastoy? Ruben, Nauli magtibiyag da iding agama. Ngamididim tengak iti danada. Nagbalin man ang nariribok. Ruben, Iswa pa basulak ti bagik. No apay akastoy ita tinapasama ka ni Alona. di mo kumababalawan ti baghim. Saan mo abasol ti amin? Inaramid lang ni Tata Ignas ti rumbang. Tapno matulungan na ka. Diana, Saan mo ang nagayatan tinapasamak?
No di kat panawon siguro tinangikadang iti amin. Naimalditan day ta iti pagtang tibiyag ti tao. Sursuruan tayo laangan nga aklunan ti amin. Kat agbalin tayo kumaan na tibkar. Diana, Saan tayo ang mapukawan iti namnama? Akas iti naramid ko iti nagpukaw ka iti biyag ko. Sinarangat ko amin a panubok. Nagbalina ka na tibkar. Aking ga adimtang kamanan. Diana, Tunggal pagtangkan panubok adumtang iti biyag. Adda agur uray anapintas a solusyon. Tapno maurnos ti amin. Kat mga barwanan tayo manan. Iso apatib karam kumati pakinakam mo. Ruben. Nakariing kagaya man, Ignas. Adda kami man nandito'y iti anak ko. Agyaman iti iyo umayumanan, Dolores. Dakkel ti maitultulong yo kanyak. Ha? Kasanulaangan no awan kayo. Jak kabaalan amin daytoy. Amang ano napukaw ko pahigit din ti limbong ti panunot ko. Gapo iti napasamak iti anak ko. Di ka unay agpanunot, Ignas. Agsapol kakit di iti asawaam, tapno agputot ka manan. Anya, Tapno adda sukat ni Alona. Ado di tati mabalin mo nga asawaan. Saan ka pa'y matunay alakay? Kabaalam pa'y dayta. Dolores. Saan na mapasamak dayta? Gaputa day dila ang asawak tinangipaayak iti ayat ko. Aya? Intabon kumatan ti ayat ko iti tanam day di asawak. Inkarik idi iti bangkay na. Nga isulaan ti mang tagibi iti ayat ko. Anya? Nasinaw ti ayat ko iti day di asawak, Dolores. Isulaan ti adda dito'y pusok. Awanan ti sabalipay. Siya kundi makamo amang urnos kadag iti kawas ni Alona. Amay pasurot iti tanam na inton bigat, Tata Ignas. Agyaman na, Axelia. Amok dagiti kanayon na nga isuot a kawas. Nang runa kadagiti paborito na. Iso ti ipasurot tayo iti tanam na. Ay, Tata, nadaripaspos ka iti lingat. Sukatam ti badom, tapno saan kang hagsakit. Uwan, Celia. Agpalasak to inton madamdama. Itakuman, saan arumbang amamagaan ti lingat mo iti bukot mo. Pakaalaan day tay ti sakit. Mabitlaang, siya kun ti mangala iti badom. Saanan? At isak tulangan iti lupot ti bukot ko. Agyaman na, Celia. Awan ti rumbang apagyamanam kanyak, Tata. Araramidak daytoy para kada kayo ka ni Alona. Nagbalin kayo mat anasaya at kanyak. Celia. Agsubsubadak laang iti naimbag anakam. Sa maysa, nagbalinak mat anaragsak iti denayo nga agama. Celia. Naikan maris ti biyag ko gapo kada kayo. Naragsakak anak kaamam mo kada kayo ka ni Alona. Nagsingpat kayo kanya. Isu na laang ta. Awanan ni Alona. Celia. Jaklay padpadlaw tinakaro aladingit ko gapo iti pupusay na. Nagdagsan dito'y barukong ko. Inarakop nakmatan, Celia. Pasensya kan, Tata Ignas. Jaklan alapdan ti bagik. Babaan iti panangarakop ko kan ka. Kasla inarakop kumatan ni Alona. Napaay tayo anang sapol kadala kay Ignas kanday jay Ruben. Ngem saan tayo pa'y nga agsubli jay hideout. Aginom tayo pa'y. Ayos lukas na, boss. Ayos! Brando, iti paborito apaginuman ti pagturungan tayo.
Kanawagam dagiti sumarsaruno akakadwa. Taginom tayo pa'y. Matongbal, boss! Sana bale? Amok ngagladladingit ita dagiti awanan bain. Gapo iti ipupusay dayjay nga alona. Saan laday tati mapasamak? Inutan tayo ita apatayan. When, boss? Maragsaka na ka. Gaputan na pasakitak materik na dagiti awanan bain at tao. Sa tino ti pagturugak dito, Dayana. Makaturturog akon. Naktanganak pa yun agtugtugaw. Mabitlaang, mama. Ururnusan ni Manang Celia ti Seled a pagturugan niyo. Dasayaat nga rod no kasta, anak ko. Doña Dolores, nakasaganan ti Seled a pagturugan. Nalamuyot ka di matlaang ti katre apagidda, Axelia. Ha? Ikaman laang timparabaw ko iti katre, Doña Dolores. Anya, saan ako tyon ti pagidda, Axelia? Saan? Mama, saan ka kuman nga agsapul iti kutson a pagiddaam? Saan tayo abalay daytoy? Kudyon ti kayat ko apagidaan. Agsakit ti bukot ko no natangken ti pagiddaak. Ala, ingkag sapul iti kudyon na pagiddaak, Celia. Ha? Mama, sa dino kumati pangalaan ni Manang Celia iti kutson? Ano samti ka man a pagiddaan? Ay, buisit kit di ti kastoy. Ala, mudtoy ti tolbak jay kotse, Diana. Apay ti tulbag? Ano sa konti maturog ijay unag ti kotse? Agir kunak pa'y ngagpatpatnag. Ruben, dimtangan ti Carlo a pangiluganan da iti bangkay ni Alona. Uwan, Diana. Itangal daw ti tabon na. Maudi mo't na pa nakakita yun ko, ana. Mailuyusak iti panagdungaw ni Manang Celia. Diana. Malagip kumatday di panawan. Anaam-amok ni Alona. Nagbalin ana sayaat. Kan naragsak day di apagdang. Ngam ita. Kastoy matan tinagbanagan ti amin. Ikarik itirabaw ti tanang mo, Alona. Nasken amay kan iti ustisya ti panakatay mo. Agbayad da iti nangina. Ikarik met, nga awan apulos ti mangdangran ka ni Tatay Ignas. Agdalan da pa'y nga umuna itirabaw ti bangkay ko. At iti bala ti paltog. Ibatik iti abay ti pansyon mo. Simbolo na ita bala tinibatak asapata. Bala ti gapuanan ti ipupusay mo. Iso abala ti manggudas ka na iti kapusor. Bala kontra bala. Si kagayam, Diana. Nakapanawan dagiti tattao anak kitapon. Agawid tayo matan. When, Diana. Nakalugan matan ni Tata Ignas iti kotse. Si kalaangan ti orayan mi. Umaykan, Ruben. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Gagayem, di uliwayan adenggen, di tuloy, tinubela tayo ang napaulwan. Tugot, di napalabas. Nobela ni Sagani Yalong Bulyeser, ken itimo direksyon, Virgie Paclay. Musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo. TMPBC Drama Production Center iti DZWT 540
Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.